Allahumma, Allahumma, ya Allah. Allahumma, Allah, mim, Muhammad. Allahumma, mim, Muhammad, Muhammad. Allah, Muhammad. Kaulâ tan-tarètan jhughân Muhammad, Allahna abâ'. Karena abâ' tetesan dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allahumma ya Allah. Allah Muhammad, Allahna Muhammad, Allahna abâ'. Muhammad, Allahumma shalli sholatan kamilah. Sholawat sè samporna. Sholawat nèka sekaligus dhâddhi sokkor dâ' ka Allah. Abâ' èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad. Sholawat nèka terima kasih ka Kanjeng Nabi, sekaligus dhâddhi sokkor dâ' ka Allah. Sholawat nèka du'a. Bâdâ du'a ka orèng sè bâbâ karena kasihan. Bâdâ du'a dâ' ka orèng sè sapadâna. Bâdâ du'a ka orèng sè atasan sebagai penghormatan. Ka sè atasan sebagai penghormatan, memuliakan. Bâdâ du'a dâ' ka orèng towa duwâ'. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nèka du'a sekaligus dhâddhi penghormatan dâ' ka orèng towa, menghormat orèng towa, memuliakan orèng towa, sekaligus dhâddhi sokkor dâ' ka Allah atas nikmat sè èparèngaghi bân Allah lèbât orèng towa. Sanèka jhughân sholawat. Terima kasih dâ' ka jasa-jasa. Jasa-jasana Kanjeng Nabi Muhammad sè ampon dâpa' ka kita. Lèbât para ulama-ulama sampè' dâpa' ka dhiyâ. Nèka terima kasih ka Kanjeng Nabi. Ghânèka sekaligus dhâddhi sokkor dâ' ka Allah. Karena man lam yasykurin nas lam yasykurillah. Dhâddhi sokkor dâ' ka Allah. Jadi, sholawat sè èbâca nèka, terima kasih Kanjeng Nabi, sekaligus dhâddhi sokkor dâ' ka Allah. Karena abâ' tadâ' sè bisa èbâlessaghi, ta' bisa membalas kebaikanna Kanjeng Nabi, jasana Kanjeng Nabi, ta' bisa abâ'. Maka karena ta' bisa, karena ta' mampu, kita minta dâ' ka Allah. Allahumma, ajunan sè membalas kebaikan-kebaikan Kanjeng Nabi. Padâna kita dâ' ka rèng towa, ta' bisa kita membalas jasa kebaikan rèng towa. Walaupun ampon abhâktè, mangkana ghi' tambâi polè bâdâ du'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Nah, kaangghuy ajunan sè males jasa-jasa rèng towa dâ' ka abâ'. Mangkana setiap doa, rèng towa selalu masuk ka dâlem doana kita. Sallallahu ala Muhammad. Iyâ, sholawat. Orèng maca sholawat, salaèn dhâddhi terima kasih Kanjeng Nabi, dhâddhi sokkor ka Allah. Dan sholawat dhâddhi sambungan. Jhughân sholawat dhâddhi sambungan. Sholawat jhughân kaangghuy maso' ka dâlem gabungan hubungan Allah bân Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad bân Allah. Moga-moga manfaat. Amin. Allahumma sholli sholatan kamilah. Sholatan kamilah, sholawat sè samporna. Nèka sholawat penghormatan, sekali doa, sholawat menghormat. Karena orang memberi, nèka penghormatan, menghormat. Sholatan kamilah, sholawat sè samporna. Sholatan kamilah, sholawat sè samporna. Mon untuk zahir malolo, kita samporna. Batin malolo, kita samporna. Sholawat sè samporna. Mon awal malolo, ta' samporna. Akhir malolo, ta' samporna. Nèka sholawat sè samporna, zahir batin dari Allah. sè layak pantes untuk Muhammad Rasulullah. Sholatan kamilah, sholawat sè samporna. Fil awwalina wal akhirin, fin nabiyina wal mursalin, fil mala'il a'la, pokokna sè samporna, dhunnya terros. Sholatan kamilah. Sè ghi' mengalir dâ' ka abâ', sè èarep lohir batin samporna dhunnya akhèrat. Sè bâdâ mengalir, mengalir dâ' ka kita lebih samporna dhunnya akhèrat. Sholatan kamilah, sholawat yang sempurna. Lohir batin. Kalau ada batasnya, belum sempurna. Yang sempurna berarti sè ta' terbatas. Dari Allah, sholawat samporna Kanjeng Nabi yang tak terbatas. Samporna. Lohir, batin, awal, akhir, samporna. Sholatan kamilah. Jadi sadhâjâ karena sholawat, karena sholawat yang sempurna, semua sholawat masuk ke dalamnya semua. Masuk ke dalam lebih, karena sholatan kamilah, sholawat yang sempurna. Nèka parlo kehadiran nèka. Usallim salaman. Salam. Ayo sholawat bâdâ salam. Sholawat. Jadi bâdâ sholawat, sholawat rahmah, sholawat kemuliaan, sholawat nikmat, sholawat, sholawat, sholawat. Barakah maksudnya. Usallim salaman tamma. Salam. Usallimu taslima. Salam penghormatan, salam kesejahteraan, kedamaian, katentremman, dâgâ, kedamaian, kesejahteraan, keselamatan, kedamaian, kesejahteraan. Ini kan penghormatan. Tamman sè lengkap. Sè penuh, lengkap. Sè lengkap. Mon ghi' ta' lengkap, penghormatan kalau hanya berdiri, bagus. Cuma kita, pokoknya penghormatan sè lengkap dan sè layak untuk Kanjeng Nabi Muhammad sebagai Nabina Allah, hambana Allah, Habibullah, Nabiullah, Rasulullah, dan sebagainya. Sè layak. Salaman tamman. Ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ala Sayyidina Muhammad. Semoga manfaat. Alladzi tanhallu bihil uqad. Bila nyambung dengan Kanjeng Nabi Muhammad, tanhallu bihil uqad. Bila ampon asambung, asambung, jhâ' sènga' kabel ampon asambung, jhâ' sènga' telpon ampon asambung, mon terros asambung, nèka bisa tanhallu bihil uqad. Sè sal-sal, sal-sal nèka, belenggu-belenggu sè bâdâ è dâlem abâ' nèka kabbhi, bân sè lowarra abâ' nèka, tanhallu bihil uqadu, bisa terlepas. Sè ta' kennal dâ' ka Allah bisa kennal dâ' ka Allah. Sè ta' ma'rifah bisa ma'rifah dâ' ka Allah. Lambâ' jahiliyah. Zaman jahiliyah, orèng sè pandai-pandai nèka, orèng sè pandai, terpènter nèka orèng, pagghun ènyamaè jahiliyah. Ekonomi, maodi ekonomi, maodi pertanian nèka, hubungan nèka, ghâbây alat perang, ghâbây alat nèka, wah, odi, tapè pagghun ènyamaè jahiliyah. Kodhu pagghun. Maka mon pènter, pagghun ènyamaè jahiliyah, kodhu. Ma'è èsebbhut budhu, karena ta' bisa mengarahkan, ngolowaghi odi'na dâ' ka Allah. Mon andi' pènter, ta' bisa ngolowaghi, mengarahkan pènterra, ngolowaghi pènterra dâ' ka Allah. Andi' harta, ta' bisa ngolowaghi hartana dâ' ka Allah, ka ridhona Allah sampè' akhèrat. Andi' kalebbiyan, ta' bisa ngolowaghi kalebbiyanna dâ' ka Allah. Andi' èlmo, ta' bisa ngolowaghi èlmona. Andi' jabatan, ta' bisa ngolowaghi jabatan. Andi' atè, sadhâjâ, ta' bisa ngolowaghi dâ' ka Allah. Tapè saellana Allah manoron Kanjeng Nabi, noronnaghi Kanjeng Nabi Muhammad, menurunkan Kanjeng Nabi Muhammad, sè jahiliyah èlang belenggu-belenggu nèka. Lahir Sayyidina Abu Bakar, lahir Sayyidina Umar, lahir Sayyidina Utsman, lahir Sayyidina Ali, lahir sahabat-sahabat nèka. Èlang jahiliyah nèka pas aolo odi'na. Sehingga sadhâjâ lalakonna zahir batinna, sadhâjâ tadâ' sè lepas hubunganna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabbhi panèka, bânnè atèna sampè' ka sè andi', nèka sadhâjâna berhubungan kabbhi nèka. Ngadhep pas atèna dâ' ka Allah. Atè sè ta' nè'mat nyebbhut Allah. Kan ta' nè'mat, ta' seggher, ta' kobâsa. Tapè tidak sambung ka Kanjeng Nabi. Nyaman pas ka Allah, karena bâdâ belenggu-belenggu, èlang belenggu sè sasal-sasal tidak pas èlang. Langgeng. Tanhallu bihi, bilâ ampon asambung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Yang penting asambung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Adzikir, nyebbhut Allah, kèng ta' nè'mat. Nyebbhut Allah, tapè ta' kobâsa. Nyebbhut Allah, tapè ta' seggher. Nyebbhut Allah, tapè ta' senneng, ta' seggher, ta' nè'mat, ta' kobâsa. Bilâ sambung Kanjeng Nabi, pas kobâsa nyebbhut Allah, kobâsa nè'mat. Pas odi' sambunganna. Hubungan pas odi'. La ilaha illallah Muhammadur tanhallu bihi, kalabân sabâb Kanjeng Nabi Muhammad, karena nèka sabâb panèka Allah sè aparèng, nèka hadiah dâri Allah kaangghuy hamba-hamba. Wa tanfariju bihil kurabu. Bân dhâddhi kajembhârân, ya. Tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bil kurabu. Wa tuqda bil hawaij. Hajat-hajat terpenuhi. Kita membutuhkan atè rohani kita nèka membutuhkan keyakinan. Kadhâng orèng nèka andi' èlmo tapè keyakinan ta' andi'. Andi' èlmo tapè keyakinan, andi' bacaan tapè keyakinan tèpès. Keyakinanna tadâ'. Orèngnga pènter, orèngnga alim, keyakinanna tèpès. Nèka membutuhkan, atè membutuhkan keyakinan. Atè membutuhkan èlmo. Abâ' nèka membutuhkan makrifah. Membutuhkan keyakinan. Wa tuqda bil hawaij. Kita zahir andi' kebutuhan, batin andi' kebutuhan. Karena kebutuhan ini kan yang huya dunya sampai ke akhirat. Sè andi' sè bisa memenuhi sadhâjâna Allah. Jhâlânna ampon diberikan oleh Allah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tuqda bihi, dengan sebab hadiah dari Allah. Bihi, sèra hadiah dari Allah, utusan Allah, nabina Allah, hambana Allah, kekasihna Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa tunalu bihi raghaib. Bahkan sè diinginkan juga diberikan oleh Allah, tambahan. Wa husnul khawatim. Napa sè èlakonè bân abâ', baik sè èlakonè zahir, batin, abuwâ. abuwâ kabhâikan. Dhâddhi kabhâikan. Dhâddhi kabhâikan, abuwâ kabhâikan, dhâddhi husnul khawatimah. Napa sè èlakonè? Sèttong, duwâ', tello', nèka andi' lalakon nèka, andi' lalakon nèka, andi' pekerjaan nèka, kabbhi dhâddhi husnul khawatimah. Sampè' omorra husnul khawatimah. Sampè' ka akhèrat husnul khawatimah. Mangkana husnul khatimah, bânnè ghun husnul khatimah, tapè husnul khawatimah, sadhâjâna nèka dhâddhi kabhâikan. Pekerjaan nèka sè èlaksanakan menjadi kebaikan. Pekerjaan ini yang dilaksanakan dhâddhi kebaikan. È dhunnya sampè' ka akhèrat tadâ' masalah, bahkan dhâddhi tambâna, tambâna, tambah-tambah kebaikan. Husnul khawatimah. Sallallahu ala Muhammad. Ya, mau tidak sambung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana salana panèka asambung Kanjeng Nabi, sè jahiliyah pas ta' jahiliyah, èlang jahiliyah. Sampè' lahèr, sampè' lèbât samangkèn. Ya, ollè jahiliyah nyaman. Wa yustasqal ghamam. Wa yustasqal ghamam. Sè ta' cair nèka pas cair. Maca sholawat. Maca sholawat kèng essirra ta' èngollè, ta' cair essirra. Ennorra ta' cair. Wa yustasqal ghamam, pas sambung papaddhâng Kanjeng Nabi samampuna bâ'na. Nèka pas cair essirra sholawat. Cair ennorra sholawat. Cair barokahna sholawat. Asholat, asholat, tapè ghi' ta' cair ennorra sholat, ta' cair essir-essirra sholat. Wa yustasqal ghamam, nyo'on ka Allah, lèbât. Yustasqal nèka pas cair ghi' asambung Kanjeng Nabi Muhammad. Andi' ca'-bâca'an, essirra ta' èkaollè, kandunganna ta' èkaollè, fadilana ta' èkaollè. Wa yustasqal, sè ta' cair pas dhâddhi cair ghi' lèbât Kanjeng Nabi Muhammad. Simpanan-simpanan sè è attas nèka cair. Mangkana angghuy dhunnya akhèrat malè cair sampè' dhunnya. Sallallahu ala Muhammad. Biwajhin karim. Kalabân sabâb nèka wajah yang mulia. Wajah yang mulia sèra? Kanjeng Nabi. Sèra sè mamolja? Allah. Kalabân sabâb wajah, biwajhil karim, wajahnya yang mulia. Wajah yang mulia. Sè sakabbhiyânna nèka èadhebbhâghi dâ' ka Allah kabbhi. Bârâmma ta' molja jhâ' rèng ngadhep ka Allah. Sadhâjâ hal tèngkana, lalakonna, sè rajâ, sè kènè', lowar dâlem, kabbhi ngadhep ka Allah. Mangkana èmayu wajhin karim. Sakabbhiyânna totalitas abâ'na. Jhâ' sè ngakabel tadâ' sè ta' sambung-sambung kabbhi. Wajhin karim. Panèka terros-menerros, fi kulli lamhatin, terros-menerros wajhil karim nèka. Fi kulli lamhatin. Mangkana setiap kedipan, terros. Wa nafasin, setiap napas. Bi adadi kulli ma'lum, sampè' sè dengan hitungan sè Allah sè tao. Tadâ' lepasan ka wajhil karim nèka. Hubungan bân Allah. Moghâ dhâddhi makmum kita sadhâjâ. Maso' ka dâlem gabunganna. Wajhil karim, wajah yang mulia nèka karena jhâ' sè ngakabel, tadâ' sè lepas hubunganna. Kabbhi sè bersangkutan bân Allah. Kabbhi sè èghibâ Kanjeng Nabi nèka, kabbhi. Tadâ' sè lepas. Fi kulli lamhatin. Setiap kedipan mata. Wa nafasin, setiap napas. Bi adadi kulli. Makna sè pertama. Makna sè kedua, sholawat kita mengaturkan minta dâ' ka Allah, sholawat sopajâ sabânnya'na fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lum. Nèka makna kedua. Sallallahu ala Muhammad. Sholawat, sholawat, kita maca sholawat sekalian, tapè nyo'on sopajâ nilaiya sabânnya'na padâ fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lum. Makna sè pertama ghellâ', wajhil karim ghânèka sè ta' lepas, terros-menerros. Moga-moga manfaat. Amin. Moghâ barokah. Moghâ barokah. Dhâddhi makmum apa, tarètan? Sana' poto keluarga ca-kanca kabbhi. Sallallahu.